номер 25 90 27 Nissan Almera! Ааты ким диэний? Петров Альберт. Петров Альберт массыыналаахын да? Дьоллоохун да? Оннук. Кэргэннээхин да? О. Хантан дьаҕаны? Хантан дьаҕаны? Эдьигээн. Эдьигээн да? Тугунан дьарыктанаҕыный? Студент, рабочий, без работы? Тустук. Тустук! Эҕэрдэ! Таһынан! Из рук олимпийского чемпиона Nissan Almera. Дорогие друзья, поздравляем все вместе! Шикарный автомобиль ждет своего хозяина. Эдьигээн Эдьигээнтэн төрүттээх тустуу буола. Эдэр уол тахсан сүрүн приспытын дьиэтигэр.